Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Bang Ado. Saya Satria Al-Wahdaniyah. Di sini saya ingin ngasih tahu buat teman-teman semua. Ini adalah daun saga tunteng. Daun saga tunteng ini berkhasiat mengobati berbagai macam penyakit dalam, kayak semacam batuk, panas dalam, sariawan, dan lain-lain. Di sini cara membuatnya sangat mudah dan gampang. Pertama, sediain dulu daun saga tuntengnya, udah cuci. Yang kedua, disiram sedikit, ini cukup. Emang ini pakai bahan tradisional, caranya pun masih tradisional, belum menggunakan dengan cara pabrikan atau cara yang zaman sekarang. Dikucek begini, ya, dikucek begini sampai ada busanya. Biasanya ada campuran daun kaca piring, cuman di sini nggak ada daun kaca piringnya, seadanya aja. Tambahin lagi. Walaupun cuma sekedar daun saga tunteng, tapi ini banyak khasiat dan manfaatnya. Teman-teman bisa dapetin daun saga tunteng ini di kampung-kampung, di ruyuk-ruyuk, kebun-kebun banyak. Ini namanya daun saga tunteng. Ini tidak usah pakai gula karena ini udah ada pemanis sendirinya. Manis ya kayak Mang Adung. Iya, manis sama kayak orangnya. Iya, Ya. senyum dong. Iya. Jadi malu aku. Selebeu. Begitu. Batuk. Oh, jadi ini obat batuk. Iya. Yang batuk siapa ini? Semuanya lagi pada batuk di Oh, sini, iya. lagi pada musim batuk. Cuman ya saya mah ngegunain ini aja. Ini warisan dari nenek moyang leluhur kami, daun ini. Biasanya suka ada campuran daun kaca piring biasanya kalau di kampung. Nah, ini keadaannya lagi darurat, seadanya aja. Ini setelah selesai disaring, penyaringan tinggal dituangin ke dalam gelas. Pas sesuai porsi gelasnya, 1 gelas mantek. Ini bisa diminum prosesnya 2 kali, mau tidur dan pagi-pagi. Iya. Cuman biasa di tempat saya di kampung ini dikasih embun dulu, didiemin di tengah lapang biar kesiram air embun. Air embun itu bagus buat kesehatan, apalagi panas dalam. Bismillahirrahmanirrahim. Manis seperti aku. Iya. Coba lagi ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Manis. Ini namanya daun saga tunteng. Cukup sekian tutorial dari saya, Satria Al-Wahdaniyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di subscribe, komen, di share, dan di like.